Ekipa Servisu Sekreta kaptura suspeitu na'in-rua ho ai-kameli ilegál kilograma 100 iha Hera. Tersa-feira horisehik, loron 18 fulan Outubru tinan 2022, kuaze tuku 5 madrugada, ekipa konjunta Servisu Sekreta husi Servisu Informasaun Polísia no Unidade Falendel, Komponente Navál S2, asegura joven mane na'in-rua ho inisiál JXN, tinan 29, husi Baibau, Munisípiu Baucau, no OZGP, tinan 25, husi Postu Administrativu Balibó, Munisípiu Bobonaro, tanba halo transasaun ilegál ai-kameli karón rua, ho todan kilograma 100, iha Aldeia Mota Ki'ik, Suku Hera, Postu Administrativu Cristo Rei, Munisípiu Dili. Hafoin identifika suspeitu na'in-rua, ekipa konjunta PNTL no F-FDTL informa kedas ba Servisu Investigasaun Nasionál, hodi lori ba Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál no kontinua ba prosesu investigasaun. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.